sérð enga von. Þú veist þú átt mig að óhástund og stað. Ég verð hjá þér, vef þig í örmum mér og skal þér vísa veg eins og brú yfir Boðaföllin. Ég bendi þér á leið eins og brú yfir Boðaföllin. Ég bendi þér á margt miður fer, margt bölið og margur í leit og sjálfum sér. Sjá þú átt völ að sigra dauða og kvöl. Ég þerra öll þín tár eins og brú yfir Boðaföllin. Liggur okkar leið eins og brú yfir Boðaföllin. Liggur okkar leið. Yfir lönd og höf, út á ystu átt þú mig að, já, út yfir dauð og gröf. Ég elska þig og ef þú ákallar mig og allir bregðast þér eins og brú yfir Boðaföllin. Birtist lífsins leið eins og brú yfir Boðaföllin. Verð þig á lífsins leið. Komið sæl og ég heilsa ykkur öllum í Jesú nafni hér á sunnudagskvöldi og velkomin í kvöldstund í Lindakirkju. Brú yfir Boðaföllin, það voru Regína Ósk Óskarsdóttir og Sigrún Hermannsdóttir, Óskar Einarsson og Páll Elvar Pálsson sem fluttu. En þetta lag er nú vel þekkt frá Simon og Garfunkel, en hann fallega íslenska texta gerði Ómar Ragnarsson eins og flesti þekkja. En við skulum hefja stundina á því að
signa okkur og biðja saman. Við segjum í nafni Guðs Föður og Sonar og Heilags Anda. Amen. Vertu Guð Faðir, Faðir minn, í frelsarans Jesú nafni. Hönd þín leiði mig út og inn, svo aldrei synd ég hafni. Amen. Og tökum nú undir sönginn Barn þitt vil ég vera. Barn þitt vil ég vera, víkja þér ei frá. Blíð þér vil ég bera, það besta sem ég á. Elsku mín innst úr hjarta mér, andinn hrópar upp til þín. Abba Faðir, greitt að aldrei get ég, sem gafstu fyrir mig. Barn þitt vil ég vera, víkja þér ei frá. Blítt þér vil ég bera, það besta sem ég á. Elsku mín innst úr hjarta mér, andinn hrópar upp til þín. Abba Faðir, greitt að aldrei get ég, sem gafstu fyrir mig. Ég elska þig. Í dag allra heilagra messa og nú les ég Guðspjallið sem tilheyrir þessum degi og það skrifar Guðspjallamaðurinn Matteus. Þegar Jesús sá mannfjöldan, gekk hann upp á fjallið. Þar settist hann og lærisveinar hans. Þeir komu til hans og þá hóf hann að kenna þeim og sagði: Sælir eru fátækir í anda, því að þeirra himnaríki. Sælir eru syrgjendur, því að þeir munu hugga þeir verða. Sælir eru hóværir, því að þeir munu jörðina erfa. Sælir eru þeir sem hungrar og þyrstir eftir réttlætinu, því að þeir munu saddir verða. Sælir eru miskunnsamir, því að þeim mun miskunnað verða. Sælir eru hjartarhreinir, því að þeir munu Guð sjá. Sælir eru friðflytjendur, því að þeir munu Guðs börn kallaðir verða. Sælir eru þeir sem ofsóttir eru fyrir réttlætissakir, því að þeirra himnaríki.
Sæl eru þér, þá menn smána yður, ofsækja og ljúga á yður öllu illu mín vegna. Gleðjist og fagnið, því að laun yðar eru mikil á himnum, þannig ofsóttu þeir spámennina sem voru á undan yður. Og þannig hljóðarið heilaga Guðspjall og sæl eru þeir sem heyra Guðs orð og varðveita það. Laufum haust til jarðar falla, laufum haust fjúka hjá og ljósa
Autumn leaves, laufum haust til jarðarfalla, söng Kristín Birna Óðinsdóttir. Og hún gerði sjálf þennan fallega íslenska texta í minningu Jóns bróður síns sem lést fyrir 10 árum síðan. Eins og ég myndist á hér áðan allra heilara messa í dag. Og sú hefði í kirkjunni á rætur að rekja langt aftur í aldir. Þessi dagur hefur þá sérstöðu að látinna minnst sérstaklega og það viss samhljómur í því, í haustlaufunum, að hugsa eða vitja leiða hjá látnum ástvinum, umvafinn dauða gróandans, hér í upphafi nóvembermánaðar. Við minnumst horfinna daga og lyftum augum til himins sem að nú myrkvaður að kvöldi dags, en við vitum að það mun birta af nýjum degi. Og það mikilvægt að gefa sér tíma til að minnast, en gera það með von trúarinnar í bjarma sögunar Jesú, frelsaran okkar, sem var lagður í gröf en braut dauðan á bak aftur og býður okkar handan allra lægða í vorblíðu sem ekki að þessum heimi, í eilífu vori, í eilífri von. En trúin samt svo miklu meira en það eitt að vænta góðs handan grafarinnar. Vonin og vorið, vor trúarinnar hér og nú ef þú vilt. Við höfum gert það svolítið meðvitað á þessum kvöldstundum okkar hér í Lindakirkju á netinu að blanda saman sálmum og fallegum og huggunarríkum dægurlögum. Og við gerum það að vissu leyti til að minna á að uppörfunin oft styttra undan en við höldum. Það sára einfalt að vera þáttakendur í henni, þáttakendur í uppörfuninni og voninni. Trúin nefnilega ekki eitthvað sem bara fyrir sunnudaga. Hún fyrst og fremst allra daga og hversdags. Við erum hvött í Biblíunni til að bera hvert annars byrðar og uppfylla þannig lögmál Krists. Og hlustuðu á þetta, að uppfylla lögmál Krists þess vegna að hjálpast að styðja hvert annað. Manni finnst það hljóma svolítið flókið að heyra þetta að uppfylla lögmál Krists, en þetta ekkert mál, þetta ekkert flókið. Þetta að létta hvert öðru lífið. Hvernig getum við gert það? Á svo margan hátt. Við getum auðvitað sagt þetta klassíska að láta af hendi raknandi þeirra sem minna mega sín, en þetta getur jafnvel verið ennþá einfaldara. Bæn, hvatning, hlý orð og bros sem alltaf verið að minna okkur á að kostar ekki neitt en gefur svo mikið. Bros vekur bjartar kendir, brosið mér huggun sendir, sól brosir hlý gegnum bil, gegnum ský. Það brosið sem brjóst mitt vefur, birtu og kærleik gefur, og best og blíðust kveðjan mín bros til þín. Þetta þýðing Karls Ágústs Úlfssonar á textanum við lagið Smile, og það lag nú eftir mann sem hefur kveikt milljónir brosa allan heim og gerir það enn, Charlie Chaplin. Og nú fáum við að heyra bæði textan á ensku og þessa frábæru þýðingu Karls Ágústs Úlfssonar. Gjörðu svo vel.
it's breaking, when there are clouds in the sky, you get by. If you smile through your fear and sorrow, smile and maybe tomorrow you'll see the sun come shining through for you. Light up your face with gladness, hide every trace of sadness. Although a tear may be ever so near, that's the time you must keep on trying. Smile, what's the use of crying? You'll find that life is still worthwhile if you just smile. Bros þerrar beisku tárin, bros getur læknað sárin, jafnvel þótt sól hverfum sinn, samt ég finn lítið bros, sorgin burtu víkur, bros og þá ég ríkur og veit að vonar stjarnan skín til mín. Bros vekur bjartar kenndir, brosið mér huggun sendir, sól brosir hlý, gegnum bil, gegnum ský. Það brosið sem brjóst mitt vefur, birtu og kærleik gefur, og best og blíðust kveðja mín bros til Kæru vinir, við skulum sameinast í bæn. Við þökkum við Drottinn fyrir þennan dag sem að kvöldi komin. Fyrir vonina sem við eigum hér og nú og nær úti við gröf og dauða. Takk fyrir að það þó það sé virðist vera svo flókið, þó svo einfalt að vera hluti af ríki þínu. Við þiggjum af náð þinni og gefum. Svo einfalt það. Gefðu okkur náð til þess að þiggja og að gefa. Við felum þér alla bænirnar okkar, Drottinn minn. Og við skulum sameinast í þessari bæn sem að Jesús kendi og biðja saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss våra skuldir, svo sem við og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Takk fyrir í kvöld og munum þetta sem ég sagði áðan, að hvernig sem viðrar, þá vor trúarinnar hér og nú, ef þú vilt. Friður Guðs, sem æðri öllum skilningi, varðveiti hjörtu okkar og hugsanir í Jesú Kristi. Amen.
sem ein bæri beðin í ljómi, vegir þú knið við mannsins hlið. Hvar sem unnið, hugur þinn starfar, og svo